Үтүө күнүн буолуохтун сайдам санаалаах эҥсиллибит хочотун ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит уонна көрөҕүт ФМ 101 7 Хатыҥчаҥ радио долгунун. Эҥсиллибит хочотугар олохтоох бириэмэ сарсыарда 10 чаас 1 мүнүүтэ буолла бу саҥа үүммүт чааспытыгар биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит улуустааҕы суолга-иискэ куттал суох буолуутун начальнига Гаврил Николаевич Старостин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, Гаврил Николаевич, бу бэҕэһээ күн, олунньу ый 18 күнүгэр суол-иис полициятын күнэ буолбутунан эһиги коллективкытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ону бу сыралаах сылаалаах үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥит эһигини истиҥник өйдүү-өйүү сылдьарыгар. Сөп уонна бу биһиэхэ долгуммутугар ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр махтанан тураммыт бэйэ истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр дьэ бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Хантан ханнааххыный, кимтэн кииннээххиний? Оттон мин төрдүм Мэҥэ Хаҥалас, Павловскай бөһүөлэгиттэн төрдүлээхпин. 1999 сыллаахха ис органҥа бу именно ГАИга куоракка батальон ДПС диэҥҥэ киирэммин үлэҕэ киирбитим. Уонна ити 2014 сылга диэри онно үлэлээбитим. Ол кэннэ 2014 сылга Аллайыха районугар эмиэ ГАИ начальнигынан анааннар онно ыыппыттара. Онно икки аҥаар сыл үлэлээн баран бу манна ананан кэлбитим. Манна бу былырыын апрель ыйга ананан кэлбитим. Уже бу биир сыл буолан эрэр кэлбитим. Иһин үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Иһин Нам районун сөбүлээтим диэххэ сөп. Дьоно-сэргэтэ эҥин үчүгэй. Хоту да үлэлии дьон эмиэ туохтаҕына куһаҕаны этиэхпин баҕарбаппын. Хоту да Нам туһунан бэрт көнө дьоннор, хоту да дьоно диэхпин баҕарабын. Сөп бу ыйытыахха баар эбит. Тоҕо эн бу учуутал, быраас, баспытаатал буолбаккаҕын анаан бу суол полицията талаҥҥын үлэлии сылдьаҕын? Онтон олох билбэтим, ото кыра эрдэхпиттэн оннук баҕам баар этэ. Именно ГАИга үлэлиэхпин баҕарабын диэн. Уонна ото суолга бэрээдэк буоллун диэммин үлэлиэхпин баҕарар этим кыра эрдэхпиттэн. Баҕа санаам туолан. Онтон баҕа санаам туолан. Уонна киһи бу сөбүлүүр, сөбүлээбит идэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир дииллэр ити этиигэ сөбүлээҕин. Этиигэ полностью сөбүлэһэр буолааччы. Чэ эрэ бу Үлэҕэр киирдэххэ, аһаа, дьэ бу туох уларыйыылар баалларый бу суол-иис быраабылатыгар даҕаны? Онтон суол-иис быраабылатыгар сылтан сыл аайы кыралаан уларыйыылар киирэ тураллар. Оттон бастаан бу тиэрдиэм этэ оперативнай сводка диэни. Ити 2017 сыл түмүгүнэн биһи республикабытыгар 997 ДТП буолла. Авария диэххэ аҕалыы. Ити киһи эчэйиилээх авариялар. Онно 109 киһи өлөөхтөөтө. 1290 киһи эчэйдэ, эчэйиини ылла арааһынай көрүҥнээх. Онтон ити арыгы иһэн баран сылдьан аварияны оҥорбуттар 104 авария, ол онтон 34 киһи өлөөхтөөтө ити дьон буруйуттан, 200 киһи эчэйии ылла. Онтон оҕолор эчэйиилэрэ 160 аварияҕа буолла, ол түмүгэр 10 оҕо өлөөхтөөтө, 183 оҕо эчэйии ылаахтаата. Онтон таксистарбыт ити көҥүлэ оһох таксистарбыт буруйдарынан 11 авария буолла былырыыҥҥы сылга. Онно 10 киһи өлөөхтөөтө, 27 киһи эчэйии ылла. Ол 10 киһиэхэ икки оҕо өлөөхтөөтө таксистартан сылтаан. Вот, онтон бу Нам районугар эттэххэ 14 авария буолла былырыын. Киһи эчэйиилээх, ол түмүгэр үс киһи өлөөхтөөтө, 17 киһи эчэйии ылла. Оҕолор үс аварияҕа эчэйиини ыллылар, үс оҕо эчэйиини ылла. Оҕо өлүүтэ хата буолбата. А так бу биһиги уже бу быйылгы сылга январь ыйга истэргэ курдук эмиэ көҥүлэ суох таксистар буруйдарынан авариялар таҕыстылар, икки авария таҕыста. Онно ити биэс киһи өлөөхтөөтө, хас да киһи эчэйиини ылла. Гаврил Николаевич, бырастыгын биһиги истээччилэрбитигэр төлөпүөммүт нүөмэрин санатыахайын. Ыры куттаах истээччилэрбит эһиги бу суол-иис туһунан бүгүн күҥҥэ кэпсэтиибитигэр суол-иис быраабылатын куттал суох буолуутун туһунан кэпсэтэ олоробут. Өскөтүн эһиги ити ыйытыыларга этиилэргэ интэриэһиргиир ыйытыылаах боппуруостаах буоллаххытына 8 9 6 7 9 2 5. 0 7 6 9 нүөмэргэ эрийэн, ол эбэтэр ону таһынан WhatsApp нөҥүө ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. 8 9 6 7 9 2 5 0 7 6 9 нүөмэргэ Гаврил Николаевичка ыйытыыларгытынан эрийэн тиийэн, ол эбэтэр WhatsApp нөҥүө ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Чэрэ. Так, это уонна эттэххэ, бу с 8 ноября круговой движениелаах перекрестоктарга ортоко куруук иһэ главный диэн буолла. Уларыы киирдэ бу с 8 ноября 2017 года киирдэ. Уонна оплата половины штрафа с 1 января 2016 года киирбит буолла, онно кыратык уларыйыы буолар буолла. Постановление Конституционного суда таҕыста бу декабрьга 17 сылга. Ол эбэтэр бу письмо счастья диэн постановлениялары туппут күннэриттэн ааҕыллар. Онно кинилэр холобура дьоннор хойутаан ол сүүрбэ күннэрин таһынан ааһан хаалбытын кэнниттэн туттахтарына кэлэннэр заявление хоруйаннар бу күннэрин уһаттаран биэрэллэр 20 күннэри, чтобы бу штраф аҥаарын төлүүр гына 50 бырыһыаннаах скидка түбэһэр гына. Вот, оннук уларыйыы киирдэ. Уонна с 1 июля киирэр бу сылга уларыйыы саҥа знактар, дорожные знактар киирэллэр. Зона с ограничением экологического класса механических транспортных средств диэн биир знак, уонна зона с ограничением экологического класса грузовых транспортных средств диэн киирэр. Ол аата ити ПТСК экологический класс диэҥҥэ сурулла сылдьар. Третий, первый, второй, третий, четвертый диэн, пятый диэн. Ол онон көрөн холобура ол оннук знак баар буллаҕына дальше айаннаабаттар. Онно бобуулаах буллаҕына ол оннук класс класстара түбэспэт дальше айаннаабаттар хоппордо. Уонна с 1 июля киирэр маячок, араҥас маячок именно оҕолору таһар автобустарга көрүллэр буолар. Маячок туран баран холбуу сылдьыахтаахтар оҕолору таһар кэмнэригэр биинник киирэн биэрдэ оҕолорбутугар. Уонна туох эбиэтиэххэ сөбүй? А, с 18 марта бу сылтан ити туох киирэр, светоотражающие жилеты диэн суоппардарга киирэр. Ити сол нэһилиэнньэ там населенный пункт таһыгар алдьанар игин оҥостор түгэҥҥитигэр түтүтү, конечно, да вариант түбэстэххитинэ ол оннук жилеттаах эрэ таһырдьа тахсан хаалыахтааххыт. Ити барыта ити ыраахтан көһүннүн, сэрэхтээх буолуннар диэн киирдэ, киирэр бу 18 сылларда, 18 марта киирэр. Вот. Ну, ити жилет именно ГОСТка эппиэттиир жилет, туохха те дорожник перинкатер жилеттерин курдук жилет, онно оттон блин атыланаллар, ол массынаҕа тигэр укта жилеттаахтар. Билигин аны холобура суолга тохтотон бэрэбиэркэлииллэр дьити. Аха, онно чэ аптечканы илдииллэр, чэ докумуоҥу диэн барыта баар дуо диэн илдииллэр. Ону таһынан өссө жилеккытын эмиэ ыйытар буоллахтара дии. Там бу кэнниттэн ыйыталлар дуу. Чэ убаастабыллаах суоппардар, болҕойон истибит буоллаххытына итини эһиги тутуһаргыт буолуо. Аха, чэрэ Гаврил Николаевич, эн бу салайааччы киһи быһыытынан сыллаах соруктаах буоларга дьэ тугу тутуһаҕыный, туох политиканы тутуһаҕыный? Онтон сөптөөх ирдэбил туруон наада салайааччы өттүттэн уонна оттон толорооччу өттүттэн туолуон наада бириэмэтигэр бириэмэтигэр туолуон наада. Ол оннук ирдэбиллэр. Оннуттан сөптөөх сөпкө бириэмэтигэр кэлэллэрэ, бараллара, эппити оҥороллоро ол ирдэниллэр, конечно. Оттон оннук сөптөөх ирдэбили туруордаххына толорон истэхтэринэ оттон баран иһиэхтээх. Үлэһиттэргиттэн ирдиигин? Оттон төһө кыах баарынан ирдиибит. Сөп аха. Вот ити чэ бу права өттүгэр киирдэххэ, итиннэ туох уларыйыы тахсыбата? Так, права өттүгэр киирдэххэ, уларыйыы суох курдук. Вот, итин элбэх көрдөххө Уонна ити ыстараап игин чааһыгар эмиэ цифраларга туох уларыйыы суох? Штраф чааһыгар уларыйыы баар. Бу ноябрь ыйтан именно пешеходу суолга аһардыбат түгэҥҥитигэр урут 1,5 тыһыынча буллаҕына, билигин 1,5-тан 2,5 тыһыынча диэри улаатан биэрдэ штраба. Онтон минимальный биир балтараанан хаалла, ити бастакы случайдарга иһин балтарааны иһин биир тутталлар. Онтон икки сиҥин грубо отягчающий диэн баар буллаҕына 2,5-га диэри улаатан сөп штраф. Вот, оннук киирэн биэрдэ. Уонна былырыын бу отуйгерете да киирдэ, оҕо таһыытыгар эмиэ кыра уларыйыы киирдэ. Урут холобура 12 саастарыгар диэри оҕону анал тутар тэриллээх эрэ таһар буолтарын билигин буоллаҕына сэттэ саастарыгар диэри оҕону кэннин сидиэнньэҕэ оннук тэриллээх таһаллар. Инники сидиэнньэҕэ 12 саастарыгар диэри хаалла массыынаҕа. А так кэннин сидиэнньэҕэ ол оннук тэриллээх уже аҕыс сааһыттан оннук тэриллээх таһыахха сөп. Простой бэйэтин курун кэтэрдэн барар. Массыына бэйэтин курун кэтэрдэн барар. Урут чопчу 12 саастарыгар диэри буолар, билигин ол аҕыс саастарыттан уже оҕону боростой ременинэн кэтэрдэн баран таһыахха сөп буолла. Сөп-сөп. Оннуттан ити былырыын хаҥа бирикаас таххыбыта, МВД России бирикээһэ 664 диэн бу сыйга. Ол онон оттон ити урукку курдук блин тохтотторно ыйыталлар этэ дии. Причина остановки диэн. Блин оннук диэн ол блин причина остановки проверка документов диэн буолуон сөп. Онон бүтэрэн. Ол аата любой момент тохтотон бирибэккэлиэн сөп диэн буолар. Сотрудник полиции. Былырыҥҥыттан ити киирдэ. Былырыҥҥыттан киирдэ. Күһүҥҥүттэн атырдьах ыйыттан киирдэ. Диир, аны тоорохтор билбэккит буолуо, онон Суох буллай. Аха, ол инспектор тохтоттоҕуна наһаа возмущайся гынаман диэхпин баҕарабын. Аны бирикээстэригэр аны уже өр түбэһэн тохтотоллор, бэрэбиэркэлииллэр. Аны таһынан то бирикээскэ же холобура киирдэ, этин истибиккит буолуо эмиэ. Холобура опасный эти аварийно опасный участоктарга концентрация ДТП диэн баар участоктарга кыратык саһан туруохтара сөп диэн. Толоччу маннык маскировочно саһыы диэн буолбатах ити онно ити суол ньоҕойдорун тоҕойдорун иһин туттан саһыахтарын сөп диэн киирбитэ. Вот Мариялар иһин бааллар. Сөп чыры кырдык үлэттэн кыратык туоруу түһүөххэ, бу олоххо туохха ордук махтаныан этэй? Оттон олоххо сыана махтанарым элбэх буолла. Күн аайы махтанытын да. Онтон ол основной дьылха хаан барыта махтаныам этэ. Онтон сөптөөх дьоҥҥо төрөөн диэбит курдук, сөптөөх суолу тутуһан диэбит курдук, оттон билигин эмиэ дьиэ кэргэним эмиэ үчүгэй миэхэ өйөбүллэр. Онон онно махтаныахпын сөп күүстээхтик. Сөп, Гаврил Николаевич, бу үлэм быыһыгар биһиэхэ кэлэҥҥин бу кэпсэтэ олоробут. Кэпсэтиибит түмүгэр истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр, айынан иһэр истээччилэрбитигэр, аһа дьэ, эн баҕа санааҥ. Оттон мин баҕа санаам суол быраабылатын тутуһуо этилэр. Ханна баар быраабыла баар, ол быһыы ити суолга таҕыстахха эмиэ быраабыла баар, ол быраабылаттан аҕыйах да буоллар иһин быраабыла курдук, онон ону тутуһуохха наада этэ. Оннуттан түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын ити көҥүлү оһох таксистарга олорсо сатыахха суох этэ. Ити быраабыла быһыытынан кинилэр массыыналара даҕаны эппиэттээбэт, бэйэлэрэ да эппиэттээбэт буолаллар. Ити көҥүллээх таксистар биһиэхэ хонтуруолга тураллар, массыыналарын да биһи бирибиэккэлиибит, бэйэлэрэ даҕаны күн аайы медицинскэй өттүнэн да бирибиэккэни ааһаллар, путевка диэннээхтэр, онтуктарынан эмиэ механик бирибиэккэлээн таһаарар. Онон уоннаттан быраабыла быһыытынан опыттаах суоппардар ити анал таксига үлэлииллэр. Онтон ити көҥүлэ оһох таксистар этэргэ дылы бээһээ праваларын ылбыт дьоннор, оттон билигин ити үлэ оһоҕунан иин сибээстээн дьоннорун иин аһатаары, сиэтээри таксилыыллар. Онон буоллаҕына кинилэр обычно массыыналара иин эргэ буолар, көлөһөтүн иин туруга мөлтөх буолуон сөп, көлөһө сыанатыгар харчылара иин тиийбэт буолуон сөп. Инньэ гынан уонна ити ити иномарка массыына билэргит курдук мотора иин олус бөҕө, күүстээх, наһаа түргэнник айанныыллар. Эппитим курдук көлөһөлөрө мөлтөх буолуон сөп уонна кыратык да сыыһа-халты тутунуллар даҕаны дьоно эчэтиэхтэрин сөп. Ол иһин оттон күндү бу Нам улууһун олохтоохторо бу көҥүллээх эрэ таксинан туттун диэн ыҥырабын. Уонна оттон таксига олордоххуна даҕаны бэйэҕит эмиэ хонтуруоллаан, наһаа түргэнник айанныыр буоллаҕына оттон сөптөөх замечаниета да биэрин, суоппарга мин санаабар суоппар ону истиэҕэ, өйдүөҕэ, тем более ол харчы төлүү-төлүү баран иһэҥҥит ол эчэйиэ оҕо тиийбит буоллар диэн этиэхпин баҕарабын. Онно ремень безопасности диэн ити анал куру массыынаҕа кэтэн олоруу этигит. Ити кур олус туһалаах кур. Итинник ити кэтэҥҥит эһиги бэйэҕит же көлүөнэҕитигэр улаатан эрэ көлүөнэҕитигэр холобур көрдөрөҕүт. Ити гаилар тутуохтара диэн буолбакка ити бэйэбит бу холобур көрдөрөммүт, аһа бу оҕолорбутун харыстыыбыт диэбит курдук санаанан кэтиэххитин наада. Онон кэтэҥҥит эһи бу оҕо улаатан уже бу төрөппүттэрим кэтэн олороллор диэн кэтэн олороллор этэ диэн оннук уже автоматически кэтэр буолуон наада. Итинник кэтэн кини баҕар оттон конечно туох түгэнигэр быһаныан сөп. Оннук маннык түгэн буолар түгэнигэр. Вот эти ити хайдыылаах дойдулар итини уже билэллэр. Ол иһин ити кинаа да көрөҕүт, полицейскайдар да буоллун, туохтар да буоллун, хараал ити курдарын хараал кэтэн кэбиһэллэр. Онно тугу этиэхпин баҕарабын. Оттон бу эппитим курдук итирик суоппардартан сибээстээн бу республика үрдүнэн былырыын уһатты сылга 34 киһи суорума суолланна. Холобура ити дьоннорум вовремя тохтоппуппут буоллар бу 34 киһи оттон аатар хото тыыннаах буолуо этэ. Вот онон сибээстээн этиэхпин баҕарабын ити итирик суоппары уулусса көрдүүт да баһаалыста биллэрин 102 диэн нүөмэргэ биллэриэххитин сөп ити дежурная часть полиции биһиэнэ Нам киэнэ итиннэ оттон ааккытын-суолгутун этиэххитин баарбах буоллаххытына анониммын да диэххитин сөп. Чоҕоно оттон эһи информациятын ылыныахпыт уонна бэрэбиэркэлиэхпит ол массыынаны. Холобура ити оройуон үрдүнэн икки инспектор үлэлиитэххэ биир массыынанан оройуоммут оттон киэҥ-куоҥ. Онон буоллаҕына икки инспектор барытын кыайан саба туппат, кыайан көрбөт. Онон оттон бу үтүө санаалаах майгылаах дьоннор оттон көмөҕө ыҥырыа этибит. Биһи көрөҥҥүт оннук итирик хоппордору биллэрэргит буоллар, биһи ону оннук бараммыт бэрэбиэркэлээн тутан ылыа этибит. Оннук эппитим курдук баар ким эрэ олоҕун даҕаны, доруобуйатын да быыһыаххытын сөп. Онтон бу транспортное средство, это массыына же источник повышенной опасности диэн буолар. Ол эбэтэр син биир саа курдук. Ол иһин регистрацияланар, ол иһин анал правалаах эрэ киһи сүүрдэр техниканы. Онон этэргэ дылы итирик киһи уулусса иитиилээх сааны тутан баран хаама сырыттаҕына кутталлаах ол курдук анаан бу итирик киһи ол массыынаны сырыттаҕына кутталы улахан кутталы үөскэтэр. Ол иһин биллэриэххитин наада биһиэхэ. Дьэ ону туттахпытына баар кини бэйэтэ да быыһаныан сөп буолла туох билэр ону. Массыынатын да алдьатыан сөп, бэйэтэ даҕаны чэйиэн сөп, туох баар буолуон сөп буолла. Бу былырыын үс киһи өлөөхтөөбүтүттэн иккитэ ити арыгы иһэн баран буолла. Арыгы испит суоппаттан сылтаан буолла иккитэ. Икки ити вовремя тутуллубуттара туолла баҕар быһаныыта. Оннуктан бу бастакы случайга это бу икки икки иккиэннэригэр ол нэһилиэккэ төптөрү-таары сылдьыбыттара көстөр. Ити быһаар дьон быһаарытынан даҕаны аны ким да биллэрэн биһиэхэ эппэтэх. Төптөрү-таары сылдьыбыттар. Оннуктан ити авария оҥороннор дьоннор эчэйбиттэр. Оттон оннук бу статья туох былырыын бу быйылгы сылгаттан ким да эчэйбэтэр диэн баҕарабыт суолга ким даҕаны өлбөтөр диэн баҕарабыт суолга. Бу тиэрдиэхпин баҕарабын уголовнай статья баар 264 прим 1 диэн статья. Ол статьянан бу иккистээн итирик хоппор түбэстэҕинэ ол статьяҕа сөп түбэһэн эппиэтинэһи сүгэр. Бу статьянан кини уже уголовнай эппиэтинэһи сүгэр. Административнай буолбакка уголовнай эппиэтинэһи сүгэр. Ол онно 200-тэн 300 тыһыынча диэри штрафтаныан сөп, эбэтэр 480 чааска принудительные работы диэн ылыан сөп, эбэтэр ол үс сылга диэри көҥүлэ быһыллыан сөп. Ону таһынан үс сылга диэри суоппардыыр быраабата эмиэ быстар бу статьяны. Ити эбэтэр итирик түбэһэн баран, бастакы ыһыырытыгар итирик түбэһэн баран правата быһыллыбыт илиэттэн туора эппиэтинэһи сүкпүтүн кэнниттэн биир сыл иһигэр түбэстэҕинэ бу уголовнай эппиэтинэскэ түбэһэр кини бу суоппар. Ону тиэрдиэхпин баҕарабын. Онно тиэрдиэхпин баҕарабын ити штраф, административнай штрафы вовремя төрөөбөтөххүнэ эмиэ административнай кодексынан хүрбэ точка 5 статьянан эппиэтинэс көрүллэр. Ол эбэтэр онно биир тугунан эппиэтинэһинэн көрүллэр административный арест диэн көрүллэр 15 сукка диэри. Ол оннук көрүл ол сена оннук көрүллэр статьяларга бу полиция 4-8 чаас тутуон сөп. Бастакы тутарыгар 4-8 чааска диэри тутуон сөп. Ити атаки икки сутка. Атын статьяларга холобура үс чаастан ордук туппат буоллаҕына, именно маннык статьяларга ол иһигэр ол 20.25 статья киирэр, 4-8 чаас тутуллуон сөп суоппар. Ону ити куоракка олус тутталлар. Биһи манна бу сылга тутта иликпит, но туттуохпутун олус баҕарабыт диэххэ. Куоракка итинник случайдар элбэхтэр. Манна тохтотоллор, онно бэрэбиэркэлииллэр, штрафын буо биримэтэлээбэтэх буоллаҕына, кинини 4-8 чаас суукка диэри, холобура, субуотаҕа түбэстэҕин понедельникка диэри туталлар. Онно ити полиция дьиэтигэр маннык кытаанах пааска майка икки ханыбыһаллар диэтэххинэ айка буолуон сөп. Ол иһин атын штрафтаргытын буо биримэтэлээн кэбиһин. Штраф 60 күн иһигэр төлөнүөхтээх. Опонный күһүөр киирбитин кэнниттэн 60 күн иһигэр төлөнүөхтээх. 61 күнэ уже нарушение буолар. Ону таһынан оттон көрүллэр отсрочка диэн көрүллэр или рассрочка диэн көрүллэр. Рассрочка үс ыйга, отсрочка икки ыйга. Кыайан төлөөбөт улаханна заявление уруйаҥҥыт отсрочка либо рассрочкалыаххытын сөп. Штрафка диир. Кстати, нелегальнай таксистарга тохтоотохха туох бу сылга алта материал хомулунна нелегальный таксиларга. Ити штраба, конечно, кыра диэххэ сөп. 500-тэн 2000 диэри штраба көрүллэр. Ол иһин дьоннор легальнай таксига штраф тара улахан. Ол иһин нелегальнай таксига дьон үксэ легальнайдыы дьоннор нелегальнайга көһөллөр диэн эмиэ орох кэлэр. Ол кылама биһи легальнай таксиларга олус онтон туохтук өйдөбүллээхтик сыһыаннаһабыт, штрафтыгын сатаабаппыт. Ол иһин онно көһүөххүт этэ, налог иһин төлөөҥҥүт, бэрэбиэркэни бараҥҥыт, дьону таһыаххыт этэ диэн ыҥырабыт. Гаврил Николаевич, бу истиҥ кэпсэтиибитигэр махталбытын тиэрдэбит. Бу эһиги бу бар, бар дьоҥҥо куттаан булбатах кинилэр олохторугар үчүгэйи баҕараҥҥыт бу эһиги сыралаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Этэҥҥэ буоларгытыгар кэпсэтиибит бүгүн күнүнэн түмүктэммэт, аныгыскы биэриибитигэр көрсүөххэ диэри. Махтал.